driver side konti. Sige, diretso lang. Diretso manubela. Yan. Diretso lang, sige. Gapang na yan. O, driver side konti. Sige. Okay, diretso, diretso. Naglat ka na dyan sa rats, ha. Sige, diretso lang. Sige, Kuya Jay. Diretso. Sige, diretso lang. Susunod na sa rats yung gulong mo. Nakasandal, Kuya Jay, diretso lang. Diretso lang ha. Ito na, Kuya Jay, diretso gulong lang, ha. Sige. Diretso lang, diretso. Dalili ko, paling ng passenger side. Konti lang. Okay. Passenger side, konti. Tatas bigyan mo, konti. Para sumampa ka. Yan. Very good. Diretso. Diretso gulong, Kuya Jay. Pero konti. Yan, diretso gulong lang, diretso gulong. Sige, Kuya, diretso ka lang. Yan, nakasampa ka na, ha. Sampa. Okay, sampa na. Sige. Sampa na yung dalawang gulong mo.